Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kok tisalo Gopal Nath Bhumik mungwi khoroksa borokni nogo raid khlaiwi mankha 3 kg sidi kwran. Abo hai kheno kwbangma marini sidi buphang bo tanjakha. Patimung Hawaibari gas point amchaio. Paithago nokphang Gopal Nath Bhumik no arrest khlaikha Teliamura thanani police. গাঁজা বাগান কাটতাছি, 1টার ভিতরে আমি আইতে চেষ্টা করুম। Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Teliamura thanani police rokni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chetogwi naitongmani yagulo Gopal Nath Bhumikni nogo raid khlaiwi mankha 3 kg sidi kwran tei kwbangma marini sidi buphang kaijak. Asolo Gopal Nath Bhumikni nogo kaijak mature tei unmature wngjak sidi buphang tanwi sogwi rwkha Teliamura thanani police. গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা হাওয়াইবাড়ি সিএনজি গ্যাসের কাছাকাছি ননীগোপাল নাথ ভৌমিকের বাড়িতে আমরা আসি। আমাদের কাছে খবর ছিল ওনার বাড়িতে গাঞ্জা প্ল্যান্টেশন আছে। তো যথারীতি আমরা এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট স্যারকে নিয়ে আমরা সার্চ করি এবং আমরা ওনার বাড়িতে খবরের সত্যতা পাই, ওনার বাড়িতে আমরা গাঁজা প্ল্যান্টেশন পাই। পাশাপাশি ওনার ঘরেও আমরা সার্চ করি, ঘরে সার্চ করেও আমরা একটি ড্রামের মধ্যে ড্রাই গাঞ্জা পেয়েছি। তো আজকে ওনার বিরুদ্ধে আমরা একটা এনডিপিএস ধারাতে মামলা নেব। স্যার, ড্রাই গাঞ্জা কতটুকু পাইছেন? 3 কেজি। এই স্যার, এই কি করবেন যে বাড়ির মধ্যে যে এমন গাঁজা চাষ করতেছে, মানে তার বিরুদ্ধে এখন কি অ্যাকশন নেওয়া আমরা হবে? এনডিপিএস অ্যাক্টে ওনার বিরুদ্ধে আমরা মামলা নেব। Paithago nokphang Gopal Nath Bhumik no arrest khlaikha Teliamura thanani police. Patimungo kwrwngjak Gopal Nath Bhumik ni sakao kwrak saktarmung naharjaknai hwnwi bo sakha police. Patimungno twiwi chaitogwi naitongmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hiranmani kokthum, Chini Khorang.